Phung kaham, hwnkhe chwng tabuk daily daily ani channel o video rwi tong mankha, karon kaisa no mane wngkha ani oro rang hapti hapti wngwi tongkha la, hwnkhe ani oro rang kari painai, tarpor bono oro rwna hinwi uansugwi tongkha ta, mane wngkha chwng to khai je balgwi tongkha, seler rw hinwi khailiya ta, hwnkhe rang kari na gana hai ta, hwnkhe boni oro bo kisa 2-3 din, 2-3 din phano rwnai mai uansugwi tongo, tabuk khe kisa rest khai tonglai man ta. Facebook rogo video rwi tonglaima ba, hwnkhe ba, abagwi ni rwjak wngwi tongkha, hai phano tabuk khe ani channel o nukjaknai norok kisa daily no, tarpor ulo bono oro rwnai ta, hwnkhe duita duita jaga rwya ta, hwnkhe ani oro paikha hwnkhe bono rwnai, abo hai wngwi tongo, hwnkhe tabuk khe norokno phunukgwi ang bo lechu kolop rwmani. Ko 4ta da 5ta wngkha yarwng achaimani, hwnkhe abo phunukgwi norokno. Ang lechu kolop rwmani achai baikha do jotono, hwnkhe mane 16ta swk rwmani 6ta da 7ta thangkha ta. Hwnkhe mo paper dai ton baikha, ulo ko khwna para thanai bwla hwnkhe khwna para kaisinai. Iko mo bwlai rok khe ang no sachwi rwbaio, iko yarwng nahadi. Yarwng phaijakma. Bwlai rok ang sachwi rwbaikha ta. Bedek gwnangma datino hai hai khe phainai jat. Yang or tei duita tongo. Tabuk ang phunukgano or tinta. Ang dragon fruit bo iko aswk lokha. Chini o jagani. Oro tei duita kolop rwjak. Hwnkhe nahadi mon bo yarwng bo plikhe phaikha. Hwnkhe nahadi mon bo. Ayang bisingo to teibo yarwng tongo no. Mo jotono bedek gwnangma. O dragon fruit hwnkhe kaisa thwi thangkha nahadi iko. Iko, mwtai hayung sido bithi rwnang phatamni spray rwjak ya sile rw hinwi ne. Hwnkhe norokno ko video rwjak ya balok ya ba saimaya. Ai dang hamu norok no phunukjak koi chini crocus tongmani, painai mani pare. Khum bo pisi ses khaipai baikha borok. Mo market. Dragon fruit bo barjak. Mo market thokjago borok. Yang ni pura chai khe borok. Mo khe ang cherry kai khimani. Abo crocus no ada sari rwna. Kisa khagwi nai. Obolai mangsa wi ko. Ano nugwi nai kiri kiri tong phaio ka. Tai dui tangki biyang jing berai tongwi. Ai phiyogwi toni o. Watwi sina nai khe ri lamwi ri male. Rwsuru khe. Ri roi kina. Watwi ri rikha te. Hindi khe. Sata thalai gina, sata o kaisa manwi pai kaijak. Mo khe jasmine khum. Crocus rok chanai se hinwi nai mai ma tono tabuk. Gori rok rok thung. Norok no tei kaisa manwi kwtal kaimani painai. Phunukgana. Iko mo khe kiwi nogo no kaisa sinai, oro ulo char hai khe tangwi rwnai. Haino uansugwi tongo. Hwnkhe strawberry chara kwbangma wngjak tabuk. Iko. Watwi thaguka. Tondi oro no. Kuning ya watwi kom kom sla. Ang khaisi khe phaio. O, iko, yang nang no. Ring hola. Phayan do ho. Iko. Hain chalaio. Iko. Abo khitop. Abo no mokolo gota khanai ko rima tongbla mokol nukya wngwi nai koi din. Hingke mokol bithi rwrwi tongbla bono romwi nai abai kirijago abo. Mokhe hain tangjagwi tong. Iko. Mokhe hain tangjagwi tong. Moro khe kisi khitop. O khum bwlai hingke borok mar khe thokjago mo mang chao. Khorgos. Mai bo chao. Ang phunukgwi. Iko nahadi bong bagwi mai. Mai cha phuru video khai phunukgwi do. Mo borok hai chana muchung phuru hini cha phaio. Mo khe amra chai paimani miya, miya amra rwmani. Oro rest khai tongmo, sakolomo. Ni abo khe ah jaga nok bisingo khe habraiya borok kok khnajak se. O jaga no tongo borok. Nok bisingo habya. Mo khe ada sai tongo. Nai do khum bo tei ses khai baikha. Yang ni khum nahari. Khum bwlai chwng baksa khagwi ma chari o. Eko moni bo khum bwlai yang tola side ni tas kwrwi kha. Yang khum kaima jaga rogo bo. Ni mai khe se bera rima rwsio. Tangwi hwnba khe ulo borok kharnai sela. Wngkha khum. Agoi kharnai chenjagwi ni ada chanai sela. Khorokos hwnkhe phiyogwi tongo. Tangwi hwnba khe chini mo pura wall rwjak ya diba. Hwnkhe o tola twi kharnai se hinwi nai. O jaga wall rima tongkha ta. Bo haino borok nukhe haino hai wngwi tong. Sarigo hwnkhe tei phaio sarigo phunukgwi. Sarigo hwnkhe haino tei chana bagwi ni ri phirwi phaio borok nukha hwnkhe no. Haphai ang amai aswk kwthaiya. Ama song bai morok bai hwnkha hwnkhe haino ri phirok morok no. Ama song no bo ano hwnkhe kirijago kharo. Ang ro rom bla. Abagwi ano nukhe kharo.